malilaw, ti Diyos tayo, anyaman ngay mula mapitento. No dakesti imimulang, pait ken patay ti dumanon di tadalan. Ngem no it espiritu ti pamati, biang ang ngayon ti tenia pa. Tiyak mula agapit etating karina, kenga niya agapit aduti mula dumeti bunga, tinaimbag nga arami tiyak kupas. Tiyak mula agapit olata. Hello, naimbag nga sa patitong kalmaysa, dahil tiwanan iti programa tayo ti Agmunang Agapit, Brother Thomas, ti co-host ni Pastor Bong. Kumusta tayong kakabsat? Nerdin-dinner dito dito na programa tayo. Karunan na iti amin nga programa tayo iti dito mastasyon iti Radyo 1143 BCMR. Amoy kakabsat itang panawen, adu iki pakaupayan iti tao. Gapong rod iti epekto iti digital era. Tunggal tao adder iti access na iti internet. Kat influensahan na iti na indurubungan. Kat dahil na indurubungan simbre kan ti amin apagtangan. Pamilya harubsat. Titi sumta na dito nalaha ang matimtar ti tao marbason. Kat inot nga aglam ni is ti pamatida akas may sa mga Kristiyano. Ti lapasan ba? Marik na iti Kristiyano nga umadayo iti relasyon na iti Diyos. Kip isudaytan iti awagan tayo nga tikag ama spirituan. Norod iki dayti nga agsapa kakabsat. Dayta iti isuro kada tayo ni Pastor Bong ket manapauluan iti isuro na pated iti naunag na ramot inton tikad. Wen kasabsat na patek dayto ni ket da hamatin ni Pastor Bong dagiti pated no apay nga masapul tayo na kumamang iti apo ken mairamot tayo nanan anay iti panamati tayo ken ni Apo Jesus. Lirod, kasano tayo nga maamuan no tikad iti mapadpalasan tayo. Dayta iti darmag nga itultuloy ni Pastor Bong. Alarod, at diretso tayong kakabsat tapno maadal tayo dabitoy na maisyuro kada tayo ni Pastor Bong patay kinaon naggaramot inton tikad. Tedkoro dun tibudaway kini Pastor Bong. Thank you, Brother Thomas. When dagitoy adalin tayo akas ko na ni Brother Thomas patag tinaunag aramot inton tikag. At dalat ta ti pakainaigan nakakapsat iti topic tayo wenno lesson tayo iti dayto nga bulan isu dayta ti may panggap daytoy iti kararag. Ket masapul nga maamuan tayo dagitoy nga banbanag tapnon ngay amutay no sa dinno nga talaga ti nakaipwestuan tayo adda kadimo lang tinauneg nga panagtaligtay kini Apo inton umawawag tayo adda kadimot lang tinananay nga ramut tayo inton dumteng dagiti kapadasan ket dagitoy met lang kakabsat adda iti pakabuklan na iti pamati ken ti panagkarkararag. Kuna ita ni Brother Thomas, ngarod kasano nga maamuan no tikag iti mapadpadasan itan. Tunggal may sa kada tayo nagmet nga damag daytoy. Umuna, maamuamon kakabsat nga adda ka nga talaga wenno lumaslasat ka ti tikag nga na spirituan, inot nga napukaw tay rigta ana spirituan. Awanan tay siglat, awanan tay gaganay-gayan ana spirituan, kasla may sa amula ket nalaylayin tay bulang na ngem kabsat no at tidugen nga namaga kakabsat ay ket masapul nga masibugan ket no saan nga masibugan malaylay. Daytoy a Kristiyano negatibo a kanayon iti panunot na. Naglaka nga maupay gapu ti kinakurang iti panangipateg iti relasyon ti Apo. Mapukaw pay tay kararag, mapukaw tay rigget nga agdayaw, arsagid nalaka nga agsanod. No kastoy iti sitwasyon ti maysa nga Kristiyano, namaga, awan maigop na nga nutrients, tikag, awan rigta, awan riget. Maamuamon nga, mapadpadasam gayam, iti kastoy nga kasasaad, ket addan titikag iti na spirituan, nga kabibiyag. May kadwa, mapukaw tay koneksyon iti Dios.
Ininot nga mapukaw. No umay ti pan nakaupay, agrugin asumina kadagiti gunglo ti mamati. Absent a kanayon, naglaka nga agbaliw tay ugali, nagdelikado dahi iti kakabsat. Kahit maiparangarangan wenno makitan, peggad daytoy no napukawan iti koneksyon. Maamwamton nga kasla, awan gayam tinananay nga koneksyon. Mangrugin nga agsubli tay daan nga ugali, tikag awan rigta, awan riggad. Dito ti may kadwa, may kaalo, nay agkurkurang gayamon iti taraon ana spirituan. Kakabsat tunggal tikag dagiti mula marigatan da ang makaalat ti sustansya akasapulan na daytoy nga mula. Kastamat kada tayo iti na espirituan, no ti may nga Kristiyano kaslat tayen malnoris, kurang ti kararag, kurang ti fellowship, kurang ti panagbasa ti sasao ti Apo, the Bible. Dito'y makitan nga adda na uneg a problema. Nakutong a pamate, umay sagpaminsan. Adu ti rason, trabaho, nalaingan nga agitudo. Tikag, awan rigta, awan riget. May kapat. Saanen nga nasalon at ti panagbiag. Inton umay ti kinakapoy, nalaka nga agimula ti sakit tinakom dayto nga Kristiyano. Nagbiit nga umayonen iti nainlulubungan. Imbes nga agpatulong, sabalit nagruknoyan na iti kasasaad na ken problema na. Kabsat, nagpegad ti kasasaad nga kastoy. Saan ang nasalunat, saan met nga na nasaya atin nga kasasaad iti maysa nga Kristiyano. May kalima, nga maamwamon nga adda ti tikag nga na spirituan, napukaw ti panggap ken sirmata. Tinamaga nga na spirituan, padauden na nga talaga ti panakaalilaw. Awan taleken, awanen, napukaw tay talek, uray pay talekin ni Apo, talek pay ti sabali nga tao. Kat talikodan na iti panggap ti Apo, nga nangipaayen iti panggap iti dayta nga kabsat. Amuyo, ni Elijah napadas na kat ti problema nga na spirituan. Ijay umuna nga ari 19. Kalpasan iti balaygi, manipod kadagiti propeta ni Baal. Nagbalaygi ni Elijah. Immadayo ket napan ijay letang. Naupay ket agbubuteng gaputak kayat da nga papatayen. Naglibas ket napan letang kunana kayat kayat kumuten ti matay Apo. Saan akon nga makaibtor. Data ti kunamot lang ni Elijah kabsat nakapadas met iso. Narikna na iti nakaro nga panakaupay. Tay kabilgan nga propeta itan awang ganas nan agbubuteng pa yan. Amuyo ni Apo nangibaon iti maysa nga anghel tapno mapabilig. Anya tinapasamak pinakan nangan naginana ket napabaro tina espirituan asirmatana. Taad da nga minti imbawon ti Apo nga maysa nga anghel. Ni Elijah limasat iti na espirituan nga tikag. Ngam napabilig nga agtalek manen iti Apo. Ipakita na nga titikag akasasaad saan nga ngudo. No diket ruangan iti pan nakapabaro. Iti teman dahito nga gundaway Salmo. Basaan man ni Thomas. Iti Salmo 63 verse 1. Basa natin nga ti Psalms 62 verse 1. O Dios, sika ti Diyos ko, ket mailiwakken ka. Iti amin na kinakaok karigagayan ka. Wen, mawawtoy kararwakken ka akas iti namaga. Nautuyan ken natikag adaga. Agyaman tayo. Ti pan nakaibasa. Uray met ni Salmista David, napadas na iti naupay. Ijay Santiago 1:2-3, kakabsat ko ibilang nyo ang ragsak. No aglak amkay iti amin nakita ti pakarigatan. Agsipod ta amuyo ano agbalay iti panamatiyo. Ang mangsaranget iti kasta arigat patauden na iti anusyo nga agibtor. Di tay kabsat maliklikan nga agpanunot ti negatibo. When amuyo, the studies suggest na 70 to 80% of our daily thought tend to be negative. Data iti kinapudno kakabsat, 70 to 80%. Kaya nasa uwan,
20 to 30% laang iti positibo. When? Anya pa, adda iti 95% of our thought are repetitive, agulit-ulit. Kaya nasa awan addan ti negative pattern nga isuday tanti nalaka nga aramiden. Kadagiti Kristiyano, wen dumteng titikag ti biag. Panawon ti upay, wen dumteng dayta, dua-dua, rigrigat. Tilubong, alilawon na tayo nga talaga. Alilawon na ti amin. O nabak nang man wen numarigrigat. Tay ugali nga naimbag, akababalin, agpukaw dan, kat negatibo akapanunutan, nalaka nga pagtalinaidanin. Ngam ti Biblia, mangted iti palagip, nga adda iti pannakapabaro. Iti teman kini Brother Thomas tabasain na. Romans chapter 12 verse 2. Isa rin tumatan Brother Thomas Philippians chapter 4 verse 8. Basahan tayo ulit iti Romans chapter 12 verse 2. Saan nyo matuladin dagiti ugali iti daytoy nga lubong? Nem palubusan nyo, abaliwan na kayo ti Diyos, ket pabarwen nyo, anan-anay ti panunot nyo. Ket maamuan nyo to iti pagaykan ti Diyos, no anek na imbag, makay ayo ken kuana, ken awan pagkurangan na. Iti Philippians chapter 4 verse 8, kurara kamaw dyan na. Kakabsat ko, panunutin nyo laang dagiti banbanag an himbag, ken maikari araluman. Dagiti napudno, nataknen, nalinted, nadalos, napintath, ken nadayaw. Okay, thank you Brother Thomas. Amuyo kakabsat, manipod iti negatibo, pagbalinin a positibo iti panunot, iti panawon titikag. Ulit ka, no dumting man iti negatibo nga gundaway, masapul nga dagitoy nga negatibo, pagbalinin a positibo, a panunot iti panawon iti tikag. Masapul nga intentional gaydi kay ko kasawen. Intentional apan nakapabaro ken practical nga suktan ti wagas iti panpanunot. Anya garud dagitoy nga masapul nga arabid na tayo. Bigbigan ti tikag no lumasat ka, anya ka di dayta nga tikag, anya ka dayta nga wilderness nga laslasatem, data nga dryness. Bigbigam lang dita, ngam baliwan at ipanunot no umay titikag. Negatibo, akapanunutan, adayo nga talaga iti apo. Adayo ti apo kanyak. Siguro adda iti nagkurangak. Mabalin nga data ti bagam. Negatibo ti kapanunutak. Negatibo mga kanayunin. Positibo akapanunutan, amuyo ni Ari David, napadas na tirik na nga awan ti presensya ti apo. Immadayumot iti apo, ngam nagtalinaed anapudno iti Diyos, daytoy agundaway ti tikag, tsempo iti pannakayurnos. Apay ayang nga malidingitan anak, dagiti damag tayo. Apay ayang nga mariribukanak, mariribukak. Amoy kakapsat, ijay Psalms 42 verse 5, mangnamnama akit ti Diyos, kit iday dayo ko manin ti Diyos ko, amang isalakan kanyak. Kakabsat, panunutem at itikag, panagsagana, saan nga parusa. Iti maysa nga mula, umununig ti ramut na intun tiyempo titikag, uray di mo makita ti resultana, adda iti mapaspasama kakabsat. So deta may kadwan, no anya dagiti banag nga aramidin tayo, ugalyan tayo nga kanayon ti agyaman, be grateful, agyaman nga kaya nga kanayon. Negatibo ka panunutan, mabalin mo ibaga nga di ko marig na ti presensya ti apo. In a positive nga kapanunutan, positibo, manglagi pakman iti talo nga banag a kinapudno nga ti apo na imbag iti biyag ko. Anya ti kunana iti 1 Thessalonians 5:18, give thanks in all circumstances. Sapay ko mataagyaman tayo. Ugalyam ti agyaman akanayon. Ilistam uray basit a bendisyon, uray tikag dagitoy a basit a bendisyon, ngem riingan na iti panunot nga mangnamnama, puso nga manang mangnamnama.
Anya dito may kadwa, ugalyem ti agyaman. May kaalo, so katam ti positibo a kapanunutan, babaan ti na espirituan nga kababalin. Anya daga di negatibo a kapanunutan tayo no daduma, urayak latan nga agingga nga mayornos ti rikna. Kabsat narigat nga mayornos daytang rikna. Anya iti positibo nga kapanunutan. Napudno abirukek ti pagayatan ti Apo, uray na ulimag ti Apo. Anya ko na James chapter 4 verse 8, draw near to God, and He will draw near to you. Kabsat, no imasadag tay ti Apo, no pay kaslan na ulimag dagiti paspasamag, adu dagiti kidaw, adda dagiti request, ngam nagmet dati ko na ni Santiago, draw near to God, and He will draw near to you. Inal daw masapul nga mataraunan ti panunot. Anya dagiti taraon, siyempre dagiti sasao, dagiti banag nga positibo, banag nga makayayo. Oray kaslan awam ti mariknam. Aw kaslan awan iti connection laglagi pom ti pamati saan may basar ti rikna no diket iti naipundar a kinapudno. Adda iti pudno kini Apo Dios. Isu nga ti kasapulan tayo, isu dayto ti makapat. As gam dagiti gagayem mo, a positibo mo ti panunot na. Anya iti negatibo a kapanunutan, di da nga maawatan ti kasasaad ko, datakit nga kan kanayon. Ngam no masadag ka iti gayem mo nga, adda iti positibo nga kapanunutan na. Anya dayto nga positibo nga kapanunutan, inak ki din kini pastor, ta dumawatak iti balakad. Inak kadagiti gagayim ko nga amok nga makaawat ta dumawa takbat iti balakad ken maikararagandak. Dayta ti positibo a kapanunutan. Negatibo, urayak latan. Awan di daktumot lang nga maawatan. Ijay Proverbs 27 verse 17 kunana, makasursuro ti tao iti pada na atao akas iti panang patadem na tilandok iti sabali nga landok. Anya daytoy may kalima. Ideklaram iti balaygi kadagiti negatibo a pasamak iti biyag mo. Anya ti negatibo nga kapanunutan. Saan ko nga amo no kaano nga malpas dagitoy nga tikag ti biyag ko. Data ti negatibo. Ngam ti positibo nga kapanunutan. Anya iti idea na daytoy nga positibo nga kapanunutan. At dati aramidan ti Apo no pay di ko makita agtalekak ti aramidan na. Proverbs chapter 18:21. Mabalin ang makaited iti biyag wenno pakadadaelan iti padam a tao ti saom. Isut gapu na nga awatem iti ibunga dagiti saom. Ulitin tayo Mabalin ang makaited ti biyag wenno pakadadaelan ti padam a tao ti saom. Isut gapuna nga awatem ti ibunga dagiti saom. Wen kabsat, pudno daytoy taada ti pannakabalin ti saom. Amon dagiti kariti Apo. Anyang urti aramin, ideklara dagitoy iti biyag. Kadagiti tunggal biyag tayo, kadagiti pamilyam, kadagiti trabahom, anyaman ti masakbayan. Di mo kumakunaan saan akon nga makapanaw iti daytoy nga kasasaad ko. Ibagam ki di rumang ayak no pay di ko makita. Okay. Anyang arod ti aramidin tayo inton na maga iti na espirituan a kasasaad tayo. Data kasasaad mo kabsa tumuna. Ammom ko ma iti panggap iti panubok. No napadas mo iti kinakapoy laglagi pum ko ma tasaan a panusa day taking ka. Saan na ka nga dusdusaan ti Apo. No dikat na inlangitan nga panakaisagana. May sagsagana ka akas iti may sangamula. Masapul na iti tikag tapno jay ramut na umununag kat umununag uray inton umay man ti bagyon na andor kat nakatakder kalata. Nakadwa. Agtalinod nga nairamot kadagiti sasaw ti Apo, agbasa ka ngamin iti Biblia, ti Biblia kasladanom asibugan na iti kararwa ket uray no namagati kasasaad ti sao ti Dios sustinaren na iti kararwa tayo kakabsat wen mikalo tapno
Momon no niya ti aramidem into no dumteng nga talaga ti tikag wenno na espirituan nga namaga nga na espirituan may kalon na espirituan nga ina na kumaket ti pangpangruna kaya nasa wen dayta Domingo saan mo ko mga busbusen iti trabaho akas kini Elijah wen numampay nagsarimadang iso na dimteng met iti pan nakaupay ngem napalubusan ti Apo nga agtimek tapnunan anay ti pan nakapabaruna. Wen kabsat, datay kuma spiritual rest. Agi na nakamot ikamot ti gundaway nga sikaken ti Apo at damot kuma ti panagpatangyo. May kapat, datay kuma panagkararag mo, mataginayon kuma. No umay titikag, daytoy kakabsat, ti parangarang na imbitasyon daytoy ang masapul tay abiruken ti pagayatan ti Apo. Ket no urayen tayo ang mapabaro ti rikna tayo ay ket masapul manen angas umasideg tay ti Apo tapno makapagserbi tay manen nga nananay iti kini Apo Dios. Napay ti may kalima makifellowship akanayon. Marigatan kang agbyag, marigatan ti agbyag ti may sangamula ijay letang. Marigatan tay mga agbyag no at datay nga talaga nga kankanayon iti letang. Ti pan nakaupay, pabilgen na ket mapabarumanen iti fellowship tayo no at dati pan nakaupay. Ti purpose na ket panggep iti Apo, dagitoy ko mga tikag iti panagbiag tayo, masursuro tayo ti kumamang ken umawag kini Apo. Ijay Hebrew chapter 10 verse 25. Di tayo liwayan iti panagigimong tayo. Akas armidan dagiti daduma. At dapay kuma iti panagpipinarigta tayo. Ita ta makita tayo nga umasidegan ti aldaw. Kabsat, intentional amapantay kuma iti presensya ti Apo. Amuyo, ijay litang ni Elijah nangeg na ti arasaas ti Apo ket isut ng pabilig ken kuana. Kasano tayo nga i-aplikar nga ro dagito? Ammo tayo, no? Anya dagiti banbanag nga aramidan tayo, no? Dumteng titikag. No mariknam ti upay, awan ganas, awan interes, kasla kuma, naladaw ka nagriing kunam, okay latan, next time ton, masapa akton. Ngam no, positibo ti panunot mo, kunam kidi, masapa ak ita, tauna agpay nga padayawan ti Apo. Anya pa iti pan nakayaplik, agbasa tayo ngamin iti Biblia tayo. No awang Bibliam, gumatang ka ket irigalom tabagim. No umay manen dagitoy nga gundaway kakabsat, sapay kumata, agtalag ta ti Apo. Ikamot kumati gundaway nga, pasyaran mo't tay pastor mo. Ikamot tay paborito na. Wenno balonam ti pangaldaw na. Wenno igatangam tay paborito na. Wen. Anya pa'y, mangbirok ka man iti kabsat nga agkasapulan, tabisitaam. Regalwam. No adda akam ti church, mapangkakidi ket tumulong. Ammo yun, no umay ititikag ang espirituan nakaslatay, marbantay na espirituan nakasasad mo, laglagi pum ko mga dumteng ti kapadasan, tiyempo ti pan nakakurihir. Iti kapadasan, iwaksi nakabsat, iti naimbubukudan nga namay. Kinapalangguad, kat datay talek mismo iti bagi. Iti kapadasan, padasen nat pamati. Ti kapadasan, pan nakaisagana ti dakdakkel nga akem. Ammo yun ni Moses, na isaga at idug ti panangisagana ni Apo Kigwana. Ni Apo Jesus, intentional anapan ijeletang. Tapnon naan anay ken naandur nga agministeryo kadagiti tattao. Ti kapadasan, lugar a masabet wenno ma-encounter ti Apo. Ti Apo, agtimag nalawagton dagiti panaki uman wenno panagsauna agsipud taawanen ti mangis-istorbo ka. Agmay saka when ni Apo kadwam in that quiet place awan istorbo in that place secret place. Ti kapadasan kapsat ruangan iti pan nakapabaro. Dagiti personalidad iti daan na tulag akas kin ni David. Anya ti kunana ni David? Lord, renew right spirit within me. Nagkurang, ngam kayat naman ti mapabaro iti na espirituan na. Ni Job, napukaw na amin, ngam
titarigagay na naan-anay apan nakaawat, naupay man, naupay, napasamak yung kuwana na gito nga rigat, ngam, inted ti Apo, tinasursurok pa'y, kanday tay banag nga ekspektaran na. Ti kapadasan, saan apanusa kada tayo? Kakabsat, saan na ka nga dusaan ti Apo? Ta saan na nga plano ti mangdusa? May sa nga nainlangitan nga imbitasyon, tapno mapatipker ti pamati, talagkan panagtulnog ti Apo. Madalusan dagiti puso tayo ken dagiti tarigagit yo. Naan-anay nga panggep iti biag. Idi saan nga importante dagiti banbanag ana diyan. Itan gaputan napabaro, napatipker, importante dan ket maipangpangrunan kakabsat. No mapasamak daytoy, kapsat, ti karar ko, sapay kumata umun-uneg ti relasyon mo kini Apo. Dagitay tartarigagayam, na ibalingen dagitay tartarigagayan ti Apo. Apay, binirok mo nga umuna ti pagayatan ti Apo. Uray no di kan agdawat, at da iti bendisyon, tanapadayawam iti Apo. Agkarar tayo. Agyaman kami Apo, kinabak ng kadagiti sasaw. Agyaman kami taadda dagitoy nga kapadasan nga ipalasat mon tapnon mapatibker ti pamatin. Daytoy nga kapsat nga maupupay, akas nangngegna daytoy nga programa. Ken dagiti programa pa iti daytoy nga stasyon ti radyo. Mapabilig ko madayta nga kapsat, maagasan ket Apo, datoy nga tikag nga mapadpadasan na masibugan, kat Apo agtultuloy manin nga agsilbi, lubang to dagiti bulbulong na, kat agtultuloy nga agtalag. Agyaman kami, kadagiti kinaba ng dagiti sasaom. Daytoy nga rod ti ingkam dawat, amay gaputin agan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Ano ba nagyaman naktingkay pa nagdingdingag iti dayto nga estasyon iti radyo kang runana dayto nga programa tayo ti Agmula Agapit ni Apo ti mang bendisyon kada kayo no lumaslasat kay man ti anyaman nga kapadasan kakabsat laglagipon tayo adda ni Apo ket di na tayo baybayan kabsat si mamatmat nga kanayon iti Apo kada tayo. Alawen nagyaman nakarod dayto ti gayem kan kabsat subong nagmay iti dayo tumatlang nga programa ti Agmula Agapit ti Agmula Agapit. Mula agapit ay dating karina kenga niya agapit aduti mula dumeti bunga tinaimbag nga aram iti agubas tiyak mula agapit olata. City